КТРК спорт жана КТРК телеканалдары түз эфирлерин улантат. Кайрадан барыңыздарды, назарыңыздарды Борбор калабыз Бишкек шаары Дөлөн Өмүрзаков атындагы стадионго бурмакчыбыз. 2022 жылы Катарда өтүүчү дүйнөлүк чемпионатка жана 2023 жылы Кытайга өтүүчү Азия чемпионатына тандап алуу этабынын F тайпасынын 2-чи раундундагы 5-чи турду сиздер түз эфир аркылуу көрүдөсүздөр. Кыргызстан Японияга каршы топ сүрүп жатат. Биринчи таймдан соң эсеп сандары 0-1. Азырынча Кыргызстан курама командасы артта калып бара жаткан жайы бар. Гүлжигит Алыкулов сол канаттан кирип барууда. Алыкулов соккузатыш керек. Пас жана буруштан көтөрүп берүү. Экинчи тайм абдан жакшы деңгээлде башталды, урматтуу телекөрүүчүлөр. Барыңыздар экранга жакыныраак чакырып өтөлү. Кызматыңыздарда кесиптешим Алмаз Райымжанов жана Атайын Орусия Федерациясынан келип отурган Матч ТВ каналынын баяндамачысы Денис Казанский жана мен Алымбек Адылбеков. Ну и угловой. Первый угловой во втором тайме. Так, чьи бутылки тут раскиданы? Говорит, Бернхард, они мешают ему. Вот теперь, так, две руки показал, наверное, на дальнюю штангу подача. Так и есть, мяч в воздухе, перелетает абсолютно всех, и это проблема. Пока сложно сказать, перестроился Кристинин или нет. Мы еще не получили общий план с этого замечательного стадиона, но 0-1 сборная Кыргызстана проигрывает. Очень важно сказать, что 5 лет на протяжении такого срока в домашних матчах Кыргызстан не уступает, поэтому, в принципе, надеяться на то, что сегодня все закончится благополучно, просто необходимо. Да, и вот Нагатомо, я не знаю, насколько он вообще шокирован, потому что последний официальный матч он провел в рамках Лиги Чемпионов против мадридского Реала на Сантьяго Бернабеу. И вот теперь, наверное, может быть потом, может быть во время перерыва он разговаривал с товарищами по команде и делился впечатлениями. И не знаю даже, насколько он шокирован качеством поля Дөлена Мурзакова. Ну, это его проблемы, да, с Хамона на Бишбармак приехал. Тоже вкусно. А теперь атака сборной Японии и очень опасный момент сейчас будет для японцев. И великолепный Валерий Кичин, да, выбирает очень четкую позицию и забивает. Ну и Кадырбекова давайте похвалим, потому что он загнал сейчас соперника в угол. Тому ничего не оставалось делать, просто навешивает мяч. Ну а дальше капитан. Келиңиздер, экинчи таймда курам менен тааныштырып өтөлү. Дарбазада Кыргызстан курама командасынын дарбазасында 13-чү катар саны менен Утман Кадырбеков, экинчи Валерий Кичин, команда капитаны, 3-чү Тамирлан Козубаев, 4-чү Мустафа Юсупов, 6-чы Виктор Майер, Бекжан Сагынбаев, 11-чи Гүлжигит Алыкулов, 8, 9-чу Эдгар Бернхард, 21 Фархат Мусабеков, 22 Алимардан Шүкүров, 10-чу Мирлан Мурзаев. Башкы матчтуруучу Александр Сергеевич Кристинин, Утман Кадырбеков тура чыкты. Алимардан Шүкүров топту өзүнө ыңгайлаштырууда, өзүнүн ачык өнөктөшүн издейт жана Эдгар Бернхардты алдын көздө чабуулга чакырды. Абдан жакшы подкат менен азыр япониялык оюнчу топту тартып алып коюуда. Жана эми келиңиздер атаандаштарыбыздын же болбосо Япония курама командасынын курамы менен кесиптешим Алмаз Райымжанов тааныштырат. Защищает ворота Гонда под номером 12, 22-й Майя Йошида, 5-й Нагатомо, 19-й Сакаи, 2-й Уэда, Харагучи 8-й, 7-й Шибасаки. Далее у нас Эндо 6-й, Нагай 11-й, Минамино 9-й. Пока что единственный автор забитого мяча с пенальти. И Ито под номером 14. Мариасо, главный тренер у сборной Японии. Возникает небольшая пауза, потому что лежит на газоне Мирлан Мурзаев. И показывает нам крупным планом Александра Сергеевича Кристинина. Будем надеяться, что все хорошо, потому что у нас достаточно короткая скамейка. Давайте еще раз посмотрим, что случилось. Так. Лежит на газоне по-прежнему Мирлан. Пожелаем ему здоровья. Главная ударная сила нашей сборной. Один из самых опытных игроков, у которого есть международный опыт. И будем надеяться, что все будет хорошо, потому что если Мирлана придется заменить, то я не знаю. Да все с ним в порядке будет. Просто болезненный ушиб. Он уже поднялся, большая заморозка. И я думаю, что сейчас будет играть. Так что даже обращать внимание не стоит на обычную бытовую футбольную травму. Так, возобновляется игра. Японцы с мячом. Шибасаки.
Он фокус игры всей команды. 7-й номер опускается между центральными защитниками, чтобы мяч получить, и продвигает его вперед. Играет достаточно ярко. Ну а пока Кичен просто выносит этот мяч, зацепиться не могут. И японцы очень спокойно забирают мяч себе во владение из боковой. Какие варианты здесь есть у Сакаи. О, исландцы подъехали, да? Так. Слышите, как публика в замечательном стадионе. Далена Мурзакова. Перешла к нам по традиции. Да, распространилось по всему миру. Это приветствие викингов. 2016 жылғы Европа чемпионатында Исландия құрама командасының көрермандары дал ушул салттуу жүрүштү жасаган. Андан соң футбол аламында абдан өзүнүн популярдуулугун арттырып, бучагын кенен жайып Кыргызстанга да жетип келген Гүлжигит Алыкулов. Ирлан Мурзаев алыс канаттан жакшы сокку узатылат. Жана Майер Виктор узатылган сокко гол пас. Алимардан Шүкүров эмне кылууда азыр бир аз түшүнүксүз оюн жүрдү. Тамирлан Козубаев, оң канатка Мустафа Юсупов абдан жакшы ойногондо элес калган болчу, бирок Мустафанын алдын көздөп узатып берген тобу ойдогудай соңуна чыккан эмес. Ошол исландиялык көрөрмандардын белгилүү колдоосун соңуна чыгарып коелу. Акыркы оюндардын баарында биздин улуттук құрама командабызды көрөрмандар дал ушундай тарзде мыкты деңгээлде колдоп келерин дагы айтып өтөлү. Кстати, это не фишка сборной Исландии. Это придумали шотландцы. И на матче одной из шотландских клубных команд это все подсмотрели и потом переняли. И вот уже исландцы, да, они способствовали тому, что этот хлопок викинга разошелся по всему миру, да, не только по европейской части. Но мы должны все-таки говорить о том, что это выдумка, да, шотландских болельщиков. Ну а тем временем длинная передача вновь сопровождает Кичен. Мяч не уходит за пределы поля. Но рисковал и ошибается Кичен. На своей половине, конечно, защитник его уровня не должен допускать такие ошибки. Подбор вновь за японцами. Потрясающая физическая подготовка, функциональная подготовка сборной Японии. А тем временем мяч перехватывает Гүлжигит Алыкулов. Передача в центр, но там дальше забуксовал Эдгар Бернхард. И в итоге свисток штрафной, скорее всего, в пользу сборной Японии, сдается. Да, Эндо, вот в этом заключается класс. Там почувствовал, по-моему, малейшее касание и уже стал заваливаться. Естественно, судье ничего не оставалось. Он назначает штрафной удар в сторону ворот сборной Кыргызстана. Еще раз, здесь потеря, серия ошибок. И дальше небольшое касание, да, и влетает уже в своего соперника Кузубаева. Вот здесь чуть-чуть за плечо тронул и сразу понимает, что бесперспективная атака, лучше так завалиться. Что он и сделал. Алыбек, Гестеш, биздин көрөрмандардын бардыгы көбүнчөлөр азыр телевизордон көрүп айтып атса керек. Пенальти болгон жок деп сиздин оюңуз бул боюнча? Биринчи таймда болгон, чындыгында Менаменовдун тажрыйбасында өз-өзүн айтты. Ал Кутман Кадырбековдун колу бутуна тийгендигин сезди, жана дароо жыгылып түштү. Ал ортодо стандарттыга Кутман Кадырбеков эмне кылууда? Өкүнүштүү, абдан өкүнүштүү. Тилекке каршы 53-чү мүнөттө биз экинчи голду өз дарбазабыздан алып чыгуудабыз. Стандарттык абалдан абдан мыкты деңгээлде Генхи Карагути ийгиликтүү деңгээлде соккун амалга ашырды, жана өзүнүн кезектеги голун жаратып олтурат. Ганновер футболдук клубунун оюнчусу, Бундеслиганын оюнчусу экендигин дагы айтып өтөлү. Жаман эмес, тагыра экинчи дивизиондо ойноп барат. 28 жаштагы япониялык жарым коргоочу оңой эле стандарттык абалдан топту амалга ашырып койду. Эң кызыгы, Тажикстан менен болгон беттеште бул оюнчу Карагути оюн таласына чыккан эмес. Болгон алмашууда калып кеткен. Очень неприятный гол, потому как старт второго тайма, и здесь, казалось, нужно изменить ситуацию, и мы видели, как сборная Кыргызстана атакует. Но вот эта цепь ошибок, да, мы не можем говорить о какой-то индивидуальной проблеме. Валерий Кичин, когда начал выносить этот мяч, да, и сделал неточную передачу, казалось, там пустой момент, ничего не должно быть. Но дальше все привело к назначению этого штрафного удара. И смотрите, как стенка в одной стороне. Я думаю, что все-таки Кадырбекову много вопросов будет именно по этой игре. Он купился на удар, подумал, что будет обводящий вокруг стенки, но получилось так, что в его угол, где должен стоять вратарь, и прилетел этот мяч. Очень обидно. Да, тем временем
Телевизионное табло до сих пор показывает сейчас пока 0-1. А нет, уже 0-2, да, уже 0-2. Так, вновь с мячом японцы на половине сборной Кыргызстана. Ну, пора вмешиваться в игру Александру Сергеевичу, потому что здесь, может быть, локальные перестановки он внутри своей системы и сделал, но нужны кардинальные перестановки, иначе этот матч можно упустить. Но пока 55-я минута, и все еще в этой игре может случиться. Мы видели, как в прошлом сезоне огромное количество возвращений в большой игры было в матчах Лиги Чемпионов, поэтому я думаю, что надежды полно и на эту игру в частности. Албетте, анын үстүнө кыргыздар айтып коет жакшы тилек жарымыбыз деп. Буюрса 2-0 бул эч кандай деле чоң эсеп эмес. Азырынча биздин оюнчуларыбыз ушул оюн таласында өздөрүнүн ыңгайсыз абалын көрсөтүшө элек. Эми гана азыр Валерий Кичин жок жерден топту тарткызып жиберди жана Тамирлан Козубаев керекке жаратты. Зюни Ито самурайлардын кубанычында чек жок. Өздөрүнүн курамасын мыкты деңгээлде колдоп жаткан жайы бар. Фархат Мусабековду бизге. Японцы стали обыгрывать 1 в 1. Сейчас Кичин очень легко прошли. До этого в центре поля без сопротивления. Конечно, здесь нужна либо подстраховка, либо более внимательная игра в первоначальной стадии развития атаки против самураев. Ну а пока угловой и подача на ближнюю. Ой-ой-ой, опять Кичин, опять момент. И сейчас великолепная реакция Кадырбекова, но до этого был свисток. Кичин на газоне. Досталось Кичину. Но возвращается Прихрамовая. Все нормально. Как вы сказали, стандартные такие небольшие нарушения правил. Так что... Ох, ну как-то тот мяч в домик проскочил. Ну, причем это неприятно в домик. Я думаю, что джентльмены сейчас почувствовали боль. Боль Валерия Кичина. Теперь так и будем называть. Боль Валерия Кичина. Так, японцы с мячом. Уэда чуть пошире. Сакаи. Подача. Вновь опасно. Так, Кадырбеков на месте, но буквально за секунду до передачи мы услышали свисток. Каждая атака заканчивается опасным моментом у японцев. Это большая проблема. И сейчас должны кыргызстанские футболисты чуть убрать игру подальше от штрафной Кадырбекова. Ну и болельщики должны помочь. Аншлаг на стадионе. Сейчас такой лихой замах Алюкулова. И это неплохо. Соққы жана дарбазаш топту кайтарууда. Фархат Мусабеков аз жерден эсепти кыскартып коюп жаздады. Абдан таамай соққы узатылган болчу азыр. Первый удар в створ, да, Элбек? Экинчи таймда. Мурзаев прессингке барыш керек. Сүйүтү Гонда. Ну, не фонтан, но... Нормально. Брызги есть, да. Да. Все, надо так, надо продолжать давить. Но вот опять, сейчас вроде попытка прессинга, но один нападающий идет вперед. Все остальные посматривают. Но в любом случае заставляют японцев сыграть длинную передачу, а это потеря. Правда, и здесь мяч оказывается у японских футболистов. Сакаи вновь аут. Кичин Азамат. Фархат Мусабеков. Жакшы Гүлжигет жана Копол ойын жүрді. Сарайып қаласын көрсетіш керек. Гакку Сибасаки. Ачық азыр Гүлжигет Алыкуловқа қаршы ойын ережесін бұзды. Шашылыш керек. Ақшоқарлар уақыт өтіп баруда. Гүлжигет жакшы деңгейде қачып бара жатқан болчу. Оңыратқа топ жеткізілді. Майар. Абдан сонун. Мустафа Юсупов. Мустафа қачып кетуді. Қандағына мүмкіншілік болғанат. Жоқ. Тилекке қаршы Мустафа Юсупов топқа жетіп барылған жоқ. Анной ойынша топ япониялық ойыншыдан ойын таласын таштап кеткен болчу. Бирок Мустафа топты айып анатышын көзді жеткізе алған емес. Юто Нагатомо.
Жапон курамындагы дагы бир. И снова очень хорошо слышно в микрофон, как Кристинин просит остаться лицом к сопернику на чужой половине поля. Смотрите, каким количеством располагаются кыргызстанские футболисты там, встречая соперника. И вот, пожалуйста, следствие. Голкипер не играет коротко, выносит мяч, а дальше 50 на 50. И эти 50 оказываются кыргызскими. Ну а дальше опять отнимать, большими силами идти вперед. Вот так заставлять выбивать мяч в аут и добавлять темпа, что сейчас делает Шукуров. Эдгар. Жакшы, кимге Эдгар? Бираз тамай ойналып бар солнок. Бекжан Сагынбаев копол ойналып барды. Атандашына каршы Сауд Аравиялык башкы калыс оюн эрежеси бузулгандыгын көрсөтүүдө. Очень много нарушений правил. Бекжан Сагынбаев. У Бекжана Сагынбаева была хорошая возможность еще в первом тайме забить мяч в ворота японцев при счете 0-0. Но в свою очередь Бекжан возможность очень хорошо не использовал. Вновь самураи с мячом. Красиво и почти точная получилась передача, но... Так, хорошая передача направо. Виктор Майер. Азамат. Майер. А там застряла передача, и в итоге Мурзаев. Эдгардын соккусу тама эмес. Мустафа Юсупов, Азамат. Пора вмешиваться в игру. 30 минут еще играть. Полчаса. Это много для того, чтобы из матча что-то извлечь положительное. Пока 0-2. Но вот как только Кристинин, уверен, хирургическим методом вмешается в ход этой игры, может наступить что-то интересное. Игра рукой. Нужно отдать быстрее мяч, чтобы разыграли. Сейчас в руку мяч попал, да. Но увидели 18 тысяч болельщиков. Но вот главный свидетель этого матча не увидел игры рукой. Это фол. Сагынбаев даже не спорит. Подтолкнул в спину своего соперника. И убивает время сборная Японии. Вот так вот долго, высматривая, кто будет подавать. Уэда просто ткнул мяч вперед. И очень здорово чувствуют болельщики сейчас ситуацию на поле. Кыргызстан. Вы слышите, включился Бишкек. Цирковые трюки. С мячом, лежа на газоне. И главное, сработало. Офсайда нет. Нужно играть. Так, подбор за японцами. Нагатомо. Пробивает Нагатомо. Опасно. Демек, урматтуу көрүүчүлөр, 63 мүнөт соңуна чыгууда. Кийинки беттеш 6-чы турдун алкагында дал ушул стадиондо Тажикстан курама командасына каршы кескелет. Бул турдун жүрүшүндө Тажикстан курамасы Мьянмага барып 4-чү эсебинде утулуп калгандыгындагы маалымат берет. Айтып өтөлү, Алимардан Шукуров топ менен каршы япониялык коргоочу бир аз копол ойногонго аракет жасады, бирок Алимардан топту берген эмес. Мустафа Юсупов топту алыстатты. Эч кандай офсайд жок. Мирлан Мурзаев дарбазашы менен бирге чыгып барып, жакшы мүмкүнчүлүк бар. Мурзаев, Азамат, жана сокку узатылабы, пас. Мурзаев пас бериш керек. Фархат, Бекжан Сагынбаев сокку узатылыш керек. Бекжан көтөрүп берилген топ. Мурзаев жок, эмне кылышууда Мирлан Мурзаев, Фархат Мусабеков, Бекжан Сагынбаев тагыраак ойналып барыш керек. Бул Мьянма эмес, Жамака эмес, бул Япония. Оң канаттан Кыргызстан курама командасы чабуул өнүгүүдө. Алимардан Шукуров бир аз аркарака. Мустафа Юсупов борбордук бөлүккө. Валерий Кишин сол канаткан. Ой, Азамат кандай гана кол жеткизип берип, Фархат Мусабеков топту жоготпош керек. Мусабеков аркага ойноону туура көрдү. Валерий Кишин экинчи кабатта топту көтөрөт. Жакшы. Мурзаев топту өзүнөн айлаштырып алса болмок. Тилекке каршы андай окуя өнүккөн эмес. Япондор каршы алга чыгып барууда.
Деньги Харагути. Очень эмоционально атаковала сборная Кыргызстана. Сейчас главное не купиться вот на эту контратаку, оставление. Отсюда уже не пробить, это долго. Но давайте обратим внимание, что все моменты Кыргызстан создает индивидуальным мастерством. Пока как-то команда не очень получается. Мяч ушел. И вот здесь бы что-то наладить. Классно сыграл в предыдущем эпизоде Мурзаев. 3 собрал на себя. Сделал передачу. Потом вернул. Не искал фола в чужой штрафной. Искал больше пространства, чтобы пробить поворотом. Но вот не получилось. Однако самое главное, то, что касаний внутри штрафной достаточно, проникновение туда есть. Дело осталось только за хорошим ударом. Кутман Кадырбеков, в отличие от визави Гонда, ему нужно вводить мяч в игру быстрее. Мурзаев подставляет корпус, сохраняет мяч. Дальше продолжение, но безадресная получилась передача. В точности на Сакаи. В итоге японцы не идут. Мирлан сейчас подзывает товарищей по команде. Давайте прессинговать, давайте активнее идти в отбор. Эндо. Нагатомо. Длинная передача. Здесь один Кадырбеков. Так. Свисток арбитра. И, скорее всего, первая замена. Да, хромает Майя Йосида. Я думаю, что фол обнаружили. Что все-таки мяч находился в игре. А пока капитан сборной Японии. Действительно, с лодыжкой случилось. И мяч в центре поля здесь будут разыгрывать футболисты японской команды. Ух ты. Игрок, выступающий в самом сильном чемпионате мира. Защитник Саутгемптона. Шибасаки. Очень глубоко кыргызская сборная садится в оборону. Все за центральной линии. И, конечно, это такая теплая ванна для японских футболистов. Они ведут 2-0. Они уже никуда не торопятся. Больше стало передач назад. Они уверены в своих силах. Гораздо больше агрессии нужно добавить в игру. Но, опять же, это дело тренерского штаба. Ну, я думаю, японцы уже прекрасно поняли, как нужно играть. Поняли стиль. Так, а здесь, ух ты! Еще один момент возникает. Кадырбеков держит в игре сборную Кыргызстана. Это было круто. И вот контратака. Виктор Майер топ менен борбордук бөлүккө Гүлжигит Алыкулов. Гүлжигит, Мирлан Мурзаев. Мурзаев сок узатылат. Жок, топ токталса Мурзаевдин карамагында. Пас бериш керек. Кимге? Бир аз арка ойнон туура көрдү. Эдгар Майер ачык. Виктор Майер топ менен. Айпанын ичинде Майер сок узатылат. Рикошет. Гүлжигит Алыкулов жетип келе алган эмес. Жана эми каршы чабуул япониялыктар сол канаттан өздөрүнүн кезектеги чабуулун башташууда. Как-то вот надо лезть в штрафную, надо идти туда, искать контакт, как это было в первом тайме, из-за чего сборная Японии получила 11-метровый. Так, Гульчигит Алыкулов вновь берет игру на себя. Гульчигит. Так, можно сыграть направо. Правильно, передача. Мирлан. Удар! Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Мика. Подбор остается за нашей сборной. Нужно завершить эту атаку. Бекжан Сагынбаев. Кичин. Пробить. У Кичина потрясающий удар. Слева, но... Сейчас он потряс немножко других. Ну, а Сюиди Гонда сделал какое-то невероятное спасение. Давайте посмотрим. 2 ногами он этот мяч все-таки остановил. Уже заваливался. Здорово, под опорную. Классный разворот. И дальше Сюида... Это было сильно. Мирлан Мурзаев. Так. Гүлжигит Алыкуловго жеңил жаракат жетип калган өңдөнөт. Дарыгерлер дароо Гүлжигиттин жанына жетип келишти. Ден соолук каалайбыз. Чындыгында 18 жаштагы оюнчубуз, 19 жаштагы оюнчубуз бир аз чарчап калган өңдөнөт. Беларусиянын жогорку лигасында Неман футболдук клубунда ойнолуп барат. Жакшы, ал тарапта баары жакшы, демек беттеш уланат. Так, Гульчигит Алыкулов. Так, там доска с заменой готова. И посмотрим, кто первый сделает ход. Мариасу или Кристинин. Мустафа
Юсупов жакшы ойнолуп барды. Майер. Эдгар Бернхард авада топту жоготту. Майер жардамга жетип келди, жана дагы тартып алды. Жакшы. Алыкулов. Гүлжигит. Аягына чейин ойнолуп барыш керек. Жок, азыр Гүлжигит Алыкулов топту тарттырып жибергенден кийин бир аз оюн эрежесин бузууга аргасыз болду. Зюни Итоого каршы копол. Жана бүгүнкү беттештеги алгачкы оюнчу алмашат. Oyun talasına 12. kатар sanındагы Адылжан Абдурахманов чыгууда Фархат Мусабековдун ордуна. Фархат чарчады бир аз, чындыгында абдан жакшы ойун алып барды. Кана келиңиздер эми Адылжан Абдурахмановдун оюнуна күбө бололу. Молодой парень из команды Алай. Можно вспомнить его и участие в азиатских играх. Ну, такой перспективный молодой человек. 23 сейчас должен добавить энергии. Продвижение мяча вперед. Жаңгана ойын таласынан чыккан Адылжан Абдурахманов чоңулдандык менен алдын көздөй бара жаткан болчу. Бирок эми гана оюн эрежеси бузулду. Адылжанга каршы азыр япониялык оюнчу Дзюни Ито копол ойногон. Адылжан оюн таласынан чыгары менен өзүн жакшы көрсөтүп баштады. Кишиндин оң канаты көзү узаткан тобу Виктор Майер, Азамат Майер кимге? Алимардан Шүкөров топту жоготуп салды азыр Алимардан. Анткени менен топ дагы да болсо прессинг абалында эми гана япониялыктар бир аз өздөрүн эркин сезишип оң канаты көзү топту багыттап берди. Да, и прессинговать вот то, что нужно. Вы слышите главного тренера кыргызстанской сборной. И поэтому свежие ноги Абдурахманова очень кстати на этом фланге. Сакай разыгрался. И надо поддавливать и здесь. Голкипер может ошибиться. Поле тяжелое. Сьюти Гонда азыр убакыттан утууга аракет жасоодо. Ар бир япониялык оюнчулар эч шашылбастан Авайлаш керек, мындай кооптуу чабуулдардын кереги жок. Азыр Тамирлан Козубаев топту кайтарды, алдын көздөй багыттап берди. Алимардан Шүкөров бир коргоочуну жазгырды. Жана Виктор Майер алдын көздөй багыттоодо. Майер, Мирлан Мурзаев ашык, Гүлжигит Алыкулов, Гүлжигит оң канаттан бир коргоочуну жазгырууга аракет жасоодо. Азамат Гүлжигит экинчи балга топ багытталабы жок. Гүлжигит Алыкулов топ дагы болсо анын карамагында. Узатылган сокку Алимардан Шүкөров кайрадан Гүлжигит Алыкуловго топ калууда. Азыр япониялыктардын 10 оюнчу сөздөрүнүн айыпанын ичинде жатат. Гүлжигит топ менен эки коргоочуга каршы абдан жакшы Эдгар. Адылжан Абдурахманов пас бериш керек. Бекжанга топ жетип келбей жатат. Акыркы сызыкта Валерий Кишин бар. Кишин Тамирлан ойнолуп баш керек. Тура чечим. Озбаев. Валерий. Адылжан Абдурахманов эмне кылууда түшүнүксүз. Абдан жакшы Бекжан Сагынбаев. Майерди көрүш керек, эң жакшы. Майер топту токтотот, офсайд жок. Мүмкүнчүлүк бар. Майер жыгыш керек, кимге пас? Слишком предсказуемая получилась передача, абсолютно такая стандартная, без хитрости. Аут. Вновь наши на половине соперника. Ну что происходит, а? Алимардан Шүкөров. Подкат керек. Кишин, Азамат. Эдгар. Мирлан Мурзаев берет игру на себя. Мирлан, он в принципе может и убежать. Передача, но уж... Опять японцы дают возможность зайти в штрафную. И никаких проблем в этом плане кыргызстанцы не испытывают. Но вот дальше такое впечатление, просто не знают, что делать. И мяч теряет в простых ситуациях. Одна передача нужна. Только одна. Казанскийдин сөзүнө толукканды кошулабыз. Чындыгында айыпанын ичине кирип барып, жок дегенде жыгылууга аракет жасаш керек. Пенальти издөөгө аракет жасаш керек депчү. Нагатомо топ шашылбас, оюнга кошууга шашылбайт. Анткени убакыт алардын пайдасына. Жакшы Эдгар. Адылжан Абдурахманов аркага ойногон туура көрдү. Кишин, Тамирлан Козубаев. Абдан жакшы пас. Алыкулов, Адылжан Абдурахманов. Бекжан Сагынбаев топ менен. Бекжан. Майер ашык, жакшы пас, офсайд жок. Майер. Экинчи кабатта Алимардан Шүкөров, жана пенальти жок. Топ дагы да болсо талашасындар. Эдгар Бернхард жакшы ойнолуп барды. Адылжан Абдурахманов. Тоошун күрөш.
Ооба, самурайлар да шашылбай жатат алдыга чыгууга. Алардын азыр бардык көңүлү коргонууда. Фол. Жейталык Колов. Тагыра Айлимардан Шекуров. Копол ойногон экен. Гаку Сибасакиге каршы. 15 минут еще играть. Александр Крестинин бросил взгляд на скамейку. Еще одна замена совсем скоро. Нужно ему как-то вмешаться сейчас. Алимардон Шекуров, по-моему, следующий претендент на замену. По-моему, Мрясу сделает первый ход. Так, свисток. Да, вот она замена. Вместо Эндо появится на поле Накаджима. Ничем особенно Ватару Эндо не запомнился, игрок Штутгарта. Посмотрим, что будет с Накаджимой. Игрок из Португалии выступает в Порту. Огромнейшие деньги заплатил за него суперклуб из этой страны. И вообще считается один из самых интересных игроков в португальской команде. 10-й номер на его спине и дает позицию на поле, где будет играть. Он может играть под нападающим, как правило, туда и выходит. Может играть на фланге. В общем, это усиление скорее атакующей игры сборной Японии, а не удержание результата. Вперед передача. Так. Потеря. Цепляется за мяч. Алимардон Шекуров ищет продолжение, но вариантов нет. Здорово мяч сохраняет. Дальше. Валерий Кичин. Алимардон Шекуров. Приходится отыгрывать назад. Темирлан Козубаев. И дальше. Путман Кадырбеков не точно выносит мяч. В хорошем настроении японцы. Так, а тут может получиться перехват. Нет, немного не хватило Мирлану. Во втором тайме Мирлан выглядит чуть активнее, чем в первом. Больше начал идти в прессинг Мирлан Мурзаев. Так, а там пустой-то фланг. И только сейчас вот с небольшим опозданием Мустафа Юсупов побежал. Штрафной удар. Так. Свисток судьи. В итоге еще так вступает в игру 10-й номер японцев. Сен Накадзима. А уходит Ито Жуния. Дал ушул Накадзима оюнга чейинки массалык маалыматтар каражатына берген интервьюсунда Кыргызстан жөнүндө буга чейин укпагандыгын бүгүн биринчи жолу ойноп көрөрүн айтып өткөн. Абдан кызык. С таким настроением из чеханы выходит. Смотри, как выскочил на поле. Весь в улыбке. Все вкусно. Ему понравилось. Все нормально. Но сейчас задача кыргызстанской сборной эту улыбку убрать с лица Ямагучи. Так, очередная простейшая ошибка наших игроков. Опасно. Кичен вновь выносит мяч. Сакаи. Так, ждал подключения Сакаи в этом эпизоде партнер по команде. Но одиноко в атаке. В такой ситуации Мурзаеву нужен помощник, а очень далеко от него находится и Алыкулов. Как поменялась игра. В первом тайме мы называли фамилию Майер чуть ли не каждые 2 минуты. Сейчас как-то позабыли о нем. Подача очень опасная и вынос. Здесь, кстати, Сагынбаев, но он находится на своей позиции. Он должен был так сыграть. Так, вот такая нестандартная передача в штрафную. А вот здесь вот проспали. Вот он, наконец-то. Майер. Длинная передача. Мурзаев.
Так, нарушили правила. Перестарались японские игроки против Мурзаева. Ну вот опять он один. Даже если бы он этот мяч зацепил, ему не с кем сыграть, ему трудно отыграться. Позади у него, то есть перед ним сразу 3 игрока японской команды. Заработали фол, это тоже дело. Но нужна поддержка, срочно нужна поддержка форварду кыргызстанской команды. 10 минут. Это достаточно, чтобы изменить игру. Да, время еще есть. Валерий Кичин. Нужно искать продолжение. Вперед, вперед, вперед. Так. Побороться в воздухе нужно. За мяч никто не цепляется. Наказание остается Сагынбаев. Судья ему не верит, даже не обращает внимания. Сейчас японцы могут выбить мяч в аут. А вот только теперь остановка. И еще одна замена. Мы видим на бровке Александра Крестинина. Но тут надо повременить, потому что не очень понятно, что происходит с Сагынбаевым. Может ли он продолжить игру и насколько серьезна травма? Да, он корчится от боли. Держится за правую ногу. Смотрим еще раз. Ну, это фол, который пропустил судья. Да, но Сакаи парень крепкий. Сакаи нам не интересен. А вот то, что произошло сейчас с Сагынбаевым, большая проблема. Денсаулық қалайбыз. Бекжан Сағынбаев беттеш плантат деген шегіштебіз. Сакаи қатардашынан келіп кешірім сұрап жатқан көрдіңіз. Дарыгерлер сұрады, уланталасың ба же жоқ деп. Бекжанның жолын кетіп қалмақшымыз. Да, уходит, но вроде прихрамывая. Готов вернуться вновь в игру. Да, сейчас разбегаюсь, говорит он Крестинину. Все будет нормально. Пора встречать. Опять очень далеко находится. Сейчас везет то, что японцы так отпускают мяч, а потом это можно играть. Фалить. Бекжан Сағынбаев ойынды уланталбай дөңгөнөт. Жарақатты болып тудай. Жаңғаны ойын классына қарай шыққан болчу. Не разбегался. Но он и фол делал сейчас только что. То есть вышел на поле, немедленно вступил в борьбу и усугубил проблему. Да. Очень сложный матч для сборной Кыргызстана. Свалил, а Бекжану, по-моему, больше даже досталось. Демек, Бекжан Сағынбаев ойын таласын таштайды. Анын ордуна Миролунжан Ахмедов ойын таласында пайда болду. 15-ші қатар саныменен Дордоя футболдук клубунун оюнчусу. Дордоя командасынын оюнчусунун ордуна Дордоя командасынын оюнчусу. Экинчи кабатта тол үчүн күрөш. Тамирлан Козубаев жакшы. Валерий Кишин борбордук бөлгө топту тартып алды. Азамат Аздыр Муралымжан Ахмедов бираз тагыраак ойносо жакшы болмок. Эдгар Беренхарт кысымга барыш керек. Гүлжигит Алыкулов топту тартып алды. Жана алдын көздө жакшы мүмкүнчүлүк бар. Мурзаев Хамес Майерге топ жетип келүүдө. Виктор Майер узатылган соккуга гол жок. Виктор Майер эртерээк пас бербейби же сокку узатпайбы тагыраак. Оюн эрежеси бузулду. Да уж. Ну, вариантов, если честно, у Майера не было. Көп болчу, сокку узатып солмок, бериш керек болчу пас. Так, Ну, какой-то наглости не хватает. Опять вбегает в штрафную и останавливается. И что дальше делать? И японцы, разумеется, не собирается фалить. Но искать контакт просто необходимо. Это может изменить всю игру. А с приближением окончания матча, я думаю, что чаще мы должны видеть Кичина. Я прошу прощения, Кичина в чужой штрафной. Это нормальная практика, когда центральный нападающий идет помогать своим атакующим игрокам. 7 минут уақыт бар. Сауд Аравияның қалыс қанша минут қош келет болды. Азырынша белгісіз. Кичин. Адылжан Ахмедовты жаш балдардай алда өтүдү. Кичин. Жакшы.
аут біздің пайдамызға. Біздің құрамдадағы ойыншы алмашылады. Үшінші ойыншы Александр Мищенко даярданып жатқандан көрдіңіздер. Да, Мищенко должен немного добавить свежести. И немного добавить свежести. Ее сильно не хватает сейчас. Фаул. Мурзаевқа қарсы қопыл ойын жүрді. Стандартты қавал бұл жақсы мүмкіншілік. Эдгар Бернхард азды стандартты қавалдан малға шырат. Демек, Виктор Майердің ордына Александр Мищенко ойын таласына шығады. Майер өзінің қанатында абдан жақсы ойнады. Жаман емес. Ну, постарался, выложился на максимум, на что мог Виктор Майер. Так, стандартное положение. Не так много стандартного положения было у нашей сборной во втором тайме. Японцы стали меньше фалить. Они видели, насколько опасна команда Кыргызстана. Бұрыштан көтеріп бері орын алады. Адылжан Абдрахманов. Бұрышта ойнышты өйді Қырғызстан құрама командасы үшін. Гакуси Басаки өзінің өнөктөштөрүнө тапшырма берүүдө. Тамирлан Козубаевди бизге көрсөтүшүүдө. Майя Есуда дагы бар коргонууда. Тамирлан экинчи кабатта абдан жакшы ойын алып бара алат. Эдгар Бернхард топтун алдында. Көтөрүлгөн топ, жанак дарбазашы коргоочулар кайрадан топту аянтан сыртка чыгарышты. Хорош, хорош, давай, давай. Вот слышим, как подбадривает своих Кристина Александр Сергеевич. Так. 87 минут старт алды. Бернхард топты экинчи кабатта көтөрөт. Жакынкы бурушту бийигирээк көтөрсө болмок. Коргоочулар өз ордунда. Жакшы, Димге. Точности немного не хватило. Япония құрамасында ойыншы алмаштырылады. Нагаи, да, уходит? Да. Кенсуки Нагаи. Сузуки ойын таласына чыгды. Сузуки. Адылжан жакшы ойын алып барды. Аяғына чейин аракет жасаш керек. Адылжан Абдрахманов, Азамат. Гүлжигит Алыкулов, жана фол. Ойын эрежеси бузулду. Стандартты кабал. Кайрадан Япония құрамасының дал ушул оюнчусу. Ойын эрежесин бузууда Гакуси Басаки. Ватар Эндодо сарайып кагазы бар болчу, бирок Ватар Эндо ойын таласын таштап кеткендигин айтып өтүшүбүз керек. Эдгар Бернхард кайрадан топтун алдында. Мастер стандартных положений в составе сборной Кыргызстана Эдгар. Так. Подача. Кичен. Скидка. Козубаев там уже открывался на позиции центрального нападающего. Алыкулов. То ли с наших телевизионных экранов этот удар показался опасным. Так, к сожалению, есть. Так, смотрим еще раз. Да, но на повторе мы видим, что... Даже ворота в которые попадают. Далековато. Обидно. Подтягивает время. Гонда. Еще есть несколько секунд. Еще в это время можно уложиться до 90 минут и провести одну атаку, которая может изменить весь матч. Кристин, видно, верит в это. Так, Кичен тут борьбой занимается, а не футболом. Судья это видит. Так, звучит штанга. Готовится Кадырбеков к штрафному. Вот здесь очень педантично судья относится к этому моменту. Ну и что? Шибасаки. Вот что. Отвечает 7-й номер. И это повод для начала атаки сборной Кыргызстана.
половине соперника. Сохраняет мяч и, в принципе, правильно делает в этом эпизоде 8-й номер японцев. Харагучи сохранил. Нагатомо назад. Ну, понимают японцы, что не стоит форсировать события, отправлять мяч вперед. Можно лучше мяч подержать. Гонда. Нагатомо. Ну так, главное не смиряться с поражением. Поддавливать, искать там этот мяч. 3 минуты накидывает судья к тайму второму. Очень мало. Мог бы, конечно, и пощедрее быть. Гульчигит Алакулов берет игру на себя. Гульчигит Алакулов и зарабатывает еще один стандарт. По-моему, Гульчигит Алакулов занимает первое место в составе нашей сборной. Если считать, сколько раз против него нарушали правила. Самый активный в составе нашей сборной Гульчигит Алакулов. Самый важный момент в этой игре. Уже идет добавленное время. И если не сейчас, то когда? Мищенко крупным планом. Далековато немного от ворот. Эдгар. Там Майя Йошида. Удар заблокировал. Эдгар поборолся за мяч. Алакулов. Борьба в воздухе. Мищенко. Нет Мурзаев. офсайда. Ай-яй-яй. И просто на отбой. Просто выносят. Отводят игру подальше от своей штрафной японцы. Кутман Кадырбеков. Очень важно хотя бы что-то извлечь из этой игры. Пенальти, штрафной, все стандарт. Вот что сегодня было у японцев. Очень стараются кыргызстанские футболисты. Идут вперед. Еще момент может быть. Абдулжан Абдурахманов жақсы ойнап барды. Мустафа Юсупов қарама-қарсы шайнатқа топты бағытталды. Екінші қабатта топ үшін күреш. Мирлан Мурзаев. Борборлық бөлікте қорғаушылар жақсы ойнап барды. Қошберген 3 минуттың 3-3 минуты старт алды. Валерий Чишин. Жақсы. Мищенко. Кадырбеков. Кутман Дароли топты алыстатты. Екінші қабатта топ үшін күреш. Япониялық қорғаушылар өз орнында. Тамерлан Қозыбаев. Абдулжан Абдурахманов. Жақсы. Гүлжигит Алакулов топты ойын таласында сақтап қалды. Подустал Алымбек уже. Гульчигит подустал. Очень много сил отдал Гульчигит. Да и не только он. Энергозатратный, тяжелый матч. Üçüncü golda ötkör albaş gerek. Бұл чалдың игілікті шығышының соңын керегі жоқ. Ең жақшы. Александр топты ойын таласына сақтап қалады. Мищенко алдыны көзді алыстатыш керек. Тура. Тілеге қаршы ұрматы тілеге көрішілер. Ушыл жерден беттеш соңына келіп жетуді. Демек біз еме турнирдик жадыбалга назар жүгүртө турган болсок, Кыргызстан курама командасы 6 упай менен 2-нчи орунда кала берет. 12 упай менен Япония 1-нчи орунга көтөрүлүп алды. Тажикстанда да 6 упай алар 3-нчи орунда калат. Монголия, Мьянма 3 упай чогулуп түшүп, 4-нчи жана 5-нчи орунду бөлүп келе жаткан жайы бар. Биз 19 ноябрь күнү 5 күндөн кийин Тажикстан менен болгон беттеште акшымкарлар абдан жакшы оюн тартуулайт деген ишеничти айтабыз. Колунан келген аракетти жасашты. 2 стандарттык абал, 2 гол. Бул Япониянын деңгээли менен биздин деңгээлге абдан жакшы көрүнүш. Ну, в принципе, добавить нечего. После слов коллеги Алымбека Адалбекова. Поздравляем болельщиков сборной Японии, футболистов. Ну, нам остается лишь только попрощаться. Алымбек Адалбеков, Денис Казанский. Меня зовут Алмаз Раимжанов.
Да, спасибо, что смотрели футбол вместе с нами. Сегодня немножечко грустно, но повод для радости будет уже совсем скоро, когда сборная Кыргызстана сыграет с командой Таджикистана. Все те, кто не попадет на стадион, обязательно занимайте свои места у телевизионных приемников. Я уверен, что будет интересно. Ар бир коштошуунун аягында сөзсүз түрдө жолугушуу бар. Ошол жолугушуу өткөндө амандашканча.